Pathian thawng in kan tla su kan tei lai. Miphun kai hawikom dawt le hna Nan club in nan khuasa kan in tei hna. Dam le lawm in nan um cio hna maw? Kan thawngpang hna kong a ṭha cio maw? Kan bia Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Kong khat le kawl 88 kum kan ram bu. Hello, hello, ka aw ra maw? Siseh, tuzan, tuzingka hi tlawmpal te kan live talk kha kan vun tlai deuh i ruah zia vun kan thiam hram u. Cun kan host zong kha U John kha damlonak an ton caah ruahlopi na rak kan telpi kho lo. Kanmah lawng in kan rak ṭhu i lakhruak in kan vun ṭhu i a tlamtlin lonak zong a tampi. Cun caan zong kha nazi cheu dengmang kan vun tlai nak cungah khan ruahzia rak kan thiam hram u tiah hmaisabik ah nawl kan in duh hna. Tuzing tuzan hi ka zawn ah hin Chinlung Media tlangaunak ah caan pek in kan bochanmi kan pa Pu Thet Thet ni le ka hin Pu Van Ram Lian nih an rak kan telpi kho i kan i lawm taktak. Biahal a duhmi nan hal duhmi hna tete kha comment in siah pumpak keimah messenger in siah cakuat in halpiak khawh a si timi kha hmaisa bik ah van chim ta ka duh. Ka hin kan pa Pu Van Ram Lian hi Hriphi Overseas Council ah chairman a kan ṭuanpiak liomi a si. Cun ka ka pu Ṭhet pu Ṭhet zong tu lio hi damlonak ruangah Aizawl ah a um lio a si i Bawipa thawng in a vun dam deuh i hika tlangaunak te ah hin zeikhom siah na kan telpi hau kan ti i a dam lo a dam piang rih lo na tiin a vun kan hnek piak a vun kan telpi nak cungah kan i lawm taktak. Pu Ṭhet zong a rauh hlan ah damnak tling a hmuhnak ding kha thlacam bawm cio hna usih timi zong kha kan vun thawk hlan ah ika hi hmun in vun chim pah ta ka duh i hmaisa bik ah biachimnak lei ah kan vun kal colh ko lai i kan pa Pu Van Ram Lian ka vun sawm hmasa lai i ka pa nangmah nih hramthawknak ah a ṭha rem na ti ning in na serem ning in caan lak piak ding in upatnak he nangmah biachim ding in kan sawm. Biachimnak atu bantukin Chinlung media lei in caan ṭha nan ka pek caah hin tampi kai lawm. Cun tuzaan i rak ṭhumi kan fale kan nau tete hna siseh, hika kan upa Salai Ṭhet Ni hna ka va hmuh le kaa lawm ngai. Ka hin upatnak ka pek. Hi bantuk kan ram si lio pi ah mino te te tampi hi bantuk mah le si ti khawh tawk cio le mah le thiam tawk cio in a cheukhat ralram an um, a cheukhat mah le thiam tawk cio in cawlcangh cio si ti ahhin a cawlcang cio tu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim ka duh. Cun te a re theimi CNA CNF kan ralkap hna cung zong khan lawmhnak tampi kan kan nei timi kha chim ka duh. Hi hnu hmailei zongah ka chia lo le lungdong lo tein hmailei kal thluah nawl cuahmah in Hmailei ahcun na ceu dawh kha kan hmuh te ko lai timi kha ruahchannak he thazaang ṭhawng ngai he zeihmanh thachia lo tein pakhat le pakhat i dawtnak le i bochannak le zumhnak in kar hlang ṭi hna usih timi zong kha van chim ka duh. Atu bantuk hna hin a sunglawi tukmi zum ruahnak hna hi kan nei kho lai keimah hna nih cun ka nei kho lai ti ka ruat lo. Sihmanhsehlaw hi bantuk i khuakhangtu Chinlung media nan cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha ka van chim ṭhan. Ma cu si rih ko seh. Chim ṭhan te. Siseh, kan i lawm taktak. Pu Ṭhet sinah caan kan pek lai i ka pu nangmah nih na serem dingin na seremnak in a ṭha a herh na timi biachim dingin upatnak he nangmah sinah caan kan in pek. Hello, ka lawm e. Si. A hmasa bik ah thaizing kan phan laimi kum 78 kan tlingnak Chin miphun ni a kan phakpi kho ti lo i ram le miphun caah nunnak a pekmi kan mipi hna siseh, kan ralkap pasalṭha hna siseh, atu ralram ah a doh cuahmahmi kan ralkap hna a sang bik upatnak ka pek hna. Tuzing hi kaa khat lei ahcun ka lungtho ngaimi cu hi Chinlung media ah kan i thei kan i hngalh bal lomi kan naule tete atu bantuk Pu Van Ram Lian ti bantuk pawl he nan rak kan telpi tawn tikah CNF CNA ral kan donak dothlennak kan tuannak ah hin mipi nu le pa hna mino hna nih na kan dirkamh ko timi hi kan hmuh i cucu kaa lawm biknak le thazaang kaa lak tawnnak si. Dothlennak kan tuah i kan dam maw, kan dam lo maw, harsanak kan tong maw, hi lio i kanmah lawng kan si lo, dirkamhtu nu le pa mipi kan ngei timi hi thazaang kan i lak tawnnak bik cu si. Thazaang kan i lak kan ti tikah miphun dang hna bochan lo tein kanmah tein kan tei lai. Kan ti tawnmi cu si i cucaah cun kan mipi he hin teinak hi teinak thantar he kan ram cu kan ser ṭhan lai kan ti tawnmi atu hi CNF CNA kan dirnak 37 kum 8 lei a si cang. A miphun ni 70 le kum 8 kan tling cang. Nain nihin tiangah kan miphun kan ram i kan duhmi political goal kan phan kho rih lo, kan hmuh kho rih lo caah dongcat lo in atu ah ngaihchia chawva vialte nunnak thap in kha vialte thawi kan i pek lengmang mi hi kan mipi nih nan philh lai lo i hi dothlennak hi hriamtlai dothlennak si tikah a man fak taktak a zei he hmanh i cawk khawhmi a si lo. Asinain teinak kan hmuh lai timi kan i zum. A chan cu CNF CNA 38 kan kalnak ah kan biakmi Pathian nih a kan umpi hrimhrim ko timi tette hi tampi kan ngei i Pathian le mipi dirkamnak he kan tei hrimhrim lai tiin kan i zumnak cu si. Kan tei maw kan tei lo maw atu ah ralram ah ral kan do cuahmah i teinak cu Pathian nih a kan pek thluahmah ko. Asinain a donghnak kan duh bikmi teinak tiang hi cu thantar hi cu kan thlai kho rih lo. Cucaah ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap hna nih an rian an limh lomi hi kan liang cungah hi aa khin. Tikah kanmah nih kan peh cuahmah lai. Kanmah chan lio kan tei lu hmanh ah kan fale chan an tei hrimhrim lai. Cucu tuzing ah thazaang thar i lak u si law a bikin tuzan hi tuzing hi tlang kan aunak hi zeidah si ti ahcun ralram ah atu ah a bikin ah kan nau le kan fale kan ralkap hna caah uniform cawknak caah kan timi cu si. Eidin ka caah zong si lo. Kuan cawnnak caah zong si lo. Ralkap uniform hrut ding hi kan au hnawhchan ma si. Uniform hi zeitluk dah a biapi kanmah le kanmah kan i theinak si. Uniform pakhat timi kan i hrut tikah kan thinlung hi pakhat a si i a cunglei order pakhat tangah one comment tangah kan um timi hi uniform a tete cu si. Cucaah cun ralram ah kan i theih khawhnak, kan i hngalh khawhnak, kan i lungrual khawhnak, one comment kan um khawhnak timi thinlung langhternak ah hin le i ṭhihruainak pakhat kan si tinak caah uniform hi ser le tuah a si. Cucaah cun tuzing ah kan mipi hna kan nau le ralram ah ummi pawl uniform caah tiin atu ah thlang hi kan aumi si. Kannih cu mipi kan ngei. Mipi nih a zei vialte a kan tuahpiak dih ral domi kan si. Nizan tini Falam Taipuai ah tete in kan hmuhmi kan hmuhmi cu annih cu rampi hruaitu kan si an ti hmanh ah uniform an ngei ti lo i nautan lei in an nupi le pawl an cawkter hna ti si. Hramhram i an cawkter hna ralhrang cu. Ziatiah mipi an ngei lo. An ngei lo caah an nupi le tiang in an cawkter. Cucu a si. Cu an pasal ṭha an pasal hna zeidah an lawh ti zong khi an mipi nih an nupi le hna nih zeihmanh an theih kho lo. Phone zong an chawnter kho lo. Cutin cun an tuah. An thi maw an lo maw hma ma an puh timi hi an nupi fa sinah zeihmanh in an chim lo. Nai i Three Brother pawl nih khika lei in an tlaihmi ralhrang pawl an thlah ṭhanmi pawl an um. Minung kha an tling ti lo. Ralram ah a thimi pawl an um i a thi ti zong khi an nupi le sinah an chim hna ti lo. I a donghnak ah khapa kha a thi maw a nung maw an thei lo lio a thi cang rua an ti i an nung i an va phan ṭhan tikah an nupi le cu pasal dang hna an rak ngei ta. Kha bantuk buainak hi ralhrang cungah an tong. Sinain kannih cu mipi hi dothlennak a ṭuanṭimi kan si tikah kan sining vialte, kan harnak vialte mipi he hin chawn i bia kan i ruat pengmi kha si. Kawl nih puilingmin ta hmuh transparency an timi cu kan si khawh tawk chungin tu mipi he tawnnak kan ngei. Mipi sinah kan sining kan chim lo ahcun mipi nih chawleva he atu hi kan herhmi uniform ti bantuk hna cawknak caah phaisa khi an chok khawhnak ding lam um lo. Cucaah mipi he zing he zam hi kan i tong lengmang mi si. Cheukhat dodaltu nih an timi cu kannih dothlennak a tuahmi pawl hi Kawl pawl nih khuek khauh an ti le ah mipi sinah an hal sa an khan an ti sa kan khan mi si lo mipi hi rian an ṭuanṭimi kan si dothlennak hi zei dah si mipi a bochanmi ralkap kan si tikah mipi ah hin kha hi hi kan herh hi hi na rak kan pek zawh hau kan ti a caan caan ah kan aw a hran caan um lai a hrang caan zong um lai cucaah cun atu ah a bik in tuzing hi uniform cawknak caah tiin emergency kan herh taktakmi cu a si. Cucu mipi sinah thawng kan in thanh hna i na kan pek hrimhrim lai ti zong hi zumhnak kan ngei. Cun atu ah Falam ram ah i kahnak cu a dir rih lo. Thla thum a si cang. Thla thum a si cang i kanmah lei nih operation ah nana hi cu teinak kan hmu. Sitcawng pahnih nih an rak kai. Taingen lei rak kaimi le Webula lei rak kaimi tiin a chung thil kan theih taktaknak ahcun 500 cu cu an rak kai ti si. Asinain atu hi a cheu lawng kha an tlang. Cu chung i hma a pumi zong an um. Hma an pumi thilnak caah tiin a tanglei in an ra kho ti lo tikah mah khuate hrawnghrang ah khan Thlaisiki helicopter a ṭumnak caah vanlawng ground fate hna khi an cawh thluahmah lio ti kha si. Ralhrang lei hi an har taktak. Ni khat ah voi khat lawng rawl an ei ti thawng kan thei. Ah, a kah ding hna minung an i harsat cang tikah an harsat ve tikah an phorh kho lomi hriamnam hna zong an thuh. Nan thei ko lai, an thuhmi kha kannih nih khakha kan lak ṭhan khawh. Cuti cun Yantu le nek Kawl le nek kan ti kan doh. Atu ah kan i kah cuahmah. Kan ralkap pawl an ba taktak. Hi lio ah annih nih an i hngatchanmi cu mipi hi an i hngatchanmi si ko. Cucaah mipi kan thinlung ṭhawng sehlaw kan dothlennak hi a dih lo hrimhrim. Cucaah cun kan lungṭhawng ko seh. Atu ah kan ram ah Falam peng ah taipuai hi a hrang taktak in a um i Falam lak khawhnak ding ah ti khi si le Satan he nautan he a phunphun in biuha kan suai i kannih CNF CNA lawng si lo. Rian kan ṭuanṭimi atu ah CDF bu komh he atu ah Chinram acozah ralkap min in ral kan do cuahmah lio cu si i kan ti kho tawk kan ti kan lung aa rual. Kum li kum nga chung in kan derthawmnak kan harsatnak vialte kha experience ṭha in kan lak ṭhan in atu ah thazang thar kan i ser ṭhanmi cu si. A zei paoh va siseh, atu ah Chinlung media nih tlang kan au cuahmahmi hi a lak in a si lai lo. Mipi hna, ramchung ramleng a ummi hna, hi hnu ah a rau hlan ah hika lei kanmah lei in Chinland ကာကွယ်ရေး ဝန်ကြီး ဌာန Chinland Council mi in zong siseh, ralkap hi kan herh cang. Kan mipi hna, kan mino hna um sawhsawh ding si ti lo ti zong kha thawng kan thanh lai. Cu ahcun kan mino hna ready in rak um cio law nu le pa hna nan fa tlangval pasal ṭhaṭha vialte ram le miphun caah ṭuan dingin rak kan forh piak u law atu ah kum li kum nga chung ah Chin mino mino cheukhat Delhi tlang an phan, Aizawl tlang an phan, Malaysia tiang an phan. Cu ahcun nuam tein puai hna khin an va tuah tikah hika lei nan hoi le ralram ah a um i ral a do cuahmah mi nunnak a liammi nan hoi le hna nunnak an pek nan theih. Cucaah cun nihin caan ah cun Tatian naingan hopin kal timi hi a ṭha bikmi thimnak a si lem lo. Atu hi kal hlah u law timi zong kan in khamh fawn hna lo. Ram le miphun na dawt taktak ahcun hihi ka tuah ding i si maw? Ti kha ṭha tein i ruat cikcek. Cheukhat nu le pa hna nih ralkap te hna kan fale hi an lut sual lai tiin ramdang ah a kuatmi hna tam tampi an um. Nan um timi thawng kan theih tikah kan ngaihchia taktak. Hawi dang fale hna ral an do cuahmah. Kanmah kan fale hi him hna seh tiin. A cu bantuk ruatnak cu miphunpi ruatnak si lo. Chin kan pi kan pu hna an ruatnak si lo. Mirang kan doh, Japan kan doh, tu ralhrang kan doh. Hlan lio ah khan fei he nam he dakaw an rak doh ko cu. Atu cu Mawngpian he kha kan doh khawhnak dirhmun kan phan ve tikah cutin cun maw kan fale kan naule hna cu ramdang ah kan kuatpi ko lai. Kan dihlak vialte raldoh caan a si. CNF CNA nih sihmu maṭhamane ah timi policy kan ngei nain nihin tiangah account ṭhe kan phaw kho lo, kan phaw ngam lo. Asinain nihin cu a caan hi a cuh cangmi a zei paoh si hramhram ti si loin nangmah sum chiatcheh kha ram le miphun caah timi lungput in thleng tuah law kan nih nih ra ra hlah kan ti hlan ah ra phan dih cang. Delhi ah ummi mino hna rak kir dih u. Malaysia ah ummi mino hna rak kir dih u. Hi ka ram hi atu ah operation kan tuah i kan ram kan humhimnak caah na te le fa humhimnak caah ram kan ngei ve timi kan ram hi kan sung ṭhan lonak ding caah atu ah a ram le miphun ti le tlang thingkung ram kung nih an in sawm lio hna an in her lio hna a si. Cucu tuzing ah hi uniform kan herh timi tlangtar i kan chim lio ah ka vung chim chap duhmi cu a si le a voi khatnak cu cu vial si law a voi hnihnak a voi thum tiang ka chim ṭhan lengmang lai tuzing cu cu vial si so ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Ṭha tuk. Ka han biahalnak pakhat te cu vun um natein ka vun i chiah ve rih lai i a voi hnihnak khika kan pa Pu Van Ram Lian sin kan kal hlan te ah Hana nih hla fung khat te vun kan sak piak ta seh law cu dih cun biachimnak lei ah kan rak peh ṭhan hna lai. Hlasa dingin Hana upatnak he kan in sawm. Elo siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Tampi nih vun kan share piak rih u kan pu nih bia a chim dingmi pipi hi a biapi mi lawngte a si caah tlawm tuk nan kan zoh ahcun pam tuk caah ka sak chung te ah share zong ka van in sawm chih hna. Iang a ngei khun Lairam timi Pu Phun Lian Cung nih phuahmi ka rak sa ta lai. Thank. Ṭha kho tak si. Hla dawh taktak mi ṭha tuk in a kan sak piak tu Chinlung Media kan singer Hannah cungah lunglawmnak tampi kan nei. Bawipa nih kan ram le miphun caah aw zai hmang chinchin ko seh. Kan i lawm taktak. E atu hi kan chim cia bantukin tuzan cu uniform caah tlang au a si i atu hi update ngan ngan zong kha tampi kan vun ngei cang i a karlak ah biachimnak kan kal hlan te ah update ka vun tenh ta lai. Atukum hi 2026 2026 hi club an vun dirh tharmi um i Silver Club le Diamond Club le Golden Club tiin an rak dirhmi um i cu chungah a lutmi nih atu hi kut a samh cangmi tling tein a pe cangmi zong an um. Hnarcheu a pemi zong an um i cucu update ka vun tuah lai. Pu Van Lian Ceu, Silva Club dollar 1300 an rak pek cang. Pu Thla Bawi Family Platinum Club dollar 5000, Indiana Chin Baptist Church IN nih dollar tingkhat, cun Gordon Chin Baptist Church WI nih dollar 10000, Emmanuel Chin Baptist Church WI nih dollar 23,000, cun Pu Van Tha Ceu Family Diamond Club dollar 12,000, cun Pu Thla Thang Family Platinum Club dollar 6,000, Pi Duh Sung Platinum Club dollar 6,000, Pu Duh Lian Thang Family Platinum Club dollar 6,000, Pu Tei Sang Lian Family Diamond Club dollar 12,000. Hihi a tukum 2026 i club ah a lutmi biakamnak he a lutmi nih a kut an samh cangmi a si i lunglawmnak zapei thang tak in vun beng ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Kan ralkap hna ralram ah uniform hruk awk ngei loin ral an doh cuahmah nunnak le pum pek in ral an doh cuahmah lio ah atu bantuk in chawva in kan ram le kan miphun a kilvengtu kan nusal ṭha hna kan pasal ṭha hna caah teimak chuak in chawva lei in zaanghlei a kan cawipiaktu kan upat i kan bochanmi ramleng um pechantu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan tuahṭannak kip ah a let zan thluachuah ah in pe ko hna seh. Le tuzan tlangau chung i rak lutmi cu ka rak update rih lo ka vun i chiah chung i a dang update ka vun hngah lio a si tu zong hi uniform cawknak caah tiah kut an rak samh cuahmah i a voihnihnak biachimnak kan vun dih in update ka rak pe ṭhan te lai i atu hi biachim dingin kan pa Pu Van Ram Lian kha atu zan ah biachim dingin na vun i kenmi na siaherhmi biachim dingin le cun Hriphi Overseas Council Chairman ṭuan liomi na si i zeitindah rian na rian nan ṭuan ning cang le nan i timh ning hei ti cun kan dothlennak chungah kan ralkap hna caah zeitindah timhtuahnak nan ngeih timi pawl share awk tete a ṭhat ahcun cu pawl zong cu vun kan share chih ding in khan upatnak he nangmah sinah caan kan in pek. A voihnihnak biachimnak caan ṭha na ka pek caah nan dihlak cungah kaa lawm timi kha van chim ka duh. Cun le atu bantukin kan nau le tete lungtho tein hi bantuk thil nan tuahmi cung hi cung hin kaa lawm hringhran. A ruang cu hi bantuk te hna mu nan mah le nan ti khawh tawk tein hika in nan tuah cun le khua lai lei i ramtang i hachet ral do pahmi le zei kan ti la lungrethei ummi hna lak zongah anmah ca zawnruahnak he nganpi he kar nan hlan tikmi ka hmuh tik hin lawmhnak he a ngan hringhran ko. Cu lawng si loin puthet a chimmi ka an um kho tuk tuah takmi an ton takmi le ti ah khan kha ngem to cule pehtlai kan hai pehtlai in kan ti sin a timi cu education timi fimnak a si. 5% kal seh ti le kan a pahnihnak he cu mi dam lo an tam tiah khan dam lo. Hello. Ka pa na line vun chia ngai le na line kha vun remh awk a ṭhang hnga maw? Na aw kan vun thei kho deuh lo le keimah line ma si nan thei kho cio ma dik? A line chat pah lemang ko hi. Atu kha vun pe cang ko na aw na mute. Tha cang la. Rih lo aw cang do do. pahnihnak i kan tuahmi hi hi bantuk social welfare midam lo zohkhenhnak a si. 2024 khan phone rian hi ka thok i ka ṭuanṭi hawi he hna he 24 kha cu mizaw kha cu ti ngai kan zoh lo. Hi bantuk CDF lei a khawngmi te hna pawl kha a ke te hna um lo timi pawl kha hrawnghrang kha kan bawmh hna. Nan 25 kan han phanh khan cun mizaw an tam ngai. Mizaw kha pasarih hrawng kan bawmh hna le atu kha Kawl tangka khan million zeizat hrawng a si. India rupees khan India lei kalmi kha million 2 hrawnghrang kha bawmh an si le an tam ngai. Cun siang le hi ko kan ram mah ti si tiah khan siate cu CDM tuahmi an si tikah khan siangngakchia ca khan tiah an thahlawh kha tam tuk cu si lo nak khan siate kha thahlawh kha pek an si. Mah kha mah rian kha kan ṭuanmi si. Cun a dangdang ṭhanchonak lei zong hi kan ṭuan ṭhiamṭhiam. Mah vialte cu mipi thazaang kan ṭuan le EC member tu cu kanmah le kan ram maw kan state cio maw mah ti khan a herh ning khan thim an si. Cun hmailei ah hi bantuk hin timhmi tampi ngei. Kanmah rianṭuannak tang zong ah hin defense committee kan ti le hi kan ralkap hna an le an lakphak ti dinnak a bu te he kan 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 serpiak ve hna. Hi cung hin thlafatin te rian an ṭuan ve timi zong kha a van chim ta ka duh. Cun le hi bantuk rianṭuannak hi volunteer rian si ti khi mu khatlei cun zei kan ti la kanmah ca pakhat hmanh hmuhnak cu um hlah e. Asinain belte thatho tein kan ṭuan ve. A ruang cu khua rian ram rian a si timi Pathian rian si timi tlaihchih bu khan kan ṭuanmi si. Kan chungkhar ca miatnak um lo, kanmah ca miatnak um lo. Hmailei ah hi bantuk hin khuami hi fim ve hna seh, ṭhang ve hna seh, hei ti bantuk kha bantuk lungput in kan kalpi mi si timi kha van chim ka duhmi si. Cun hi bantuk i ral CNA CNF lei ralkap vialte si hna seh, a cunglei lutlai vialte si hna seh, hika lei i ramṭhatnak ummi vialte hi bantuk cawlcanghnak a cawlcangmi vialte kha nan dihlak upatnak kan pek hna timi kha hika hmun ka van chim ṭhan. A voi hnihnak cu si rih ko seh. Ka lawm. A ṭha tuk nan rianṭuannak tete sharing nih vun kan tuah cangmi cungah kan i lawm i Hriphi hi a khua in CNA CNF caah Chinland Club caah zong ah hin tangka nan rak thawh lengmang i a zat cu ka van i cinken lo nain cucu cu bantuk cu teh tunai khan na line chia i na line a chiat kar ah khan na vun chim cang ma ka hngal lo ka pa na 2026 chungah hin CNA CNF caah cu zat cu phaisa i pe ve seh ti bantuk timhlamnak khi ta nan ngei er hnga maw chim awk a ṭha hnga ma? Hi kong hi cu hlan lio cun hi HOC rianṭuannak hin ṭuanvo rak lak dih. Asinain belte atu cu atu cu North America kan um caah mu USA hruainak nih hin ṭuanvo lak. USA ṭuan hriphi te fa nih hin ṭuanvo lak i mah nih hin an neih le neih lo cu ka thei lo. Kanmah kanmah nih cun hi bantuk cu an kan lakter ti lo. Siseh kan i lawm. Toi fiang taktak in na vun kan chim piak e kan i lawm tuk hringhran e a dang biahal duhmi hna comment ah um ahcun kan vun in hal chap te lai e Pu Ṭhet sinah kan vun kal lai i ka pu kha a tuan deuh bia na chim lio ah khan cakuat in biahalnak te a vun um i Falam kahdohnak a fahnak kong na chimmi ah khan CB lei kan unau hi teh atutan kahdohnak ah hin biatak tein an i tel ve maw CNA comment tangah an kal maw ti pawl kha hal a chim awk a ṭhat ahcun kan pu kha kan hal piak te law an ti cun a voi hnihnak na chim pah in khan mu cun atu kha comment ah CNA cu sifak santlai lo kan fa tete le ngakṭah fa tete lawng nih pei an lut cu mirum deuh fa le mitikho mitakho deuh fa cu ramdang ah an an kan kal tak dih te pawl zong cu a vun um i cu kong he pehtlai in cun nangmah nih sharing tuah na duhmi tete zeitin dah thil sining si ti pawl chim awk a ṭhami kha vun kan ten piak chi te law ka pu kha upatnak he nangmah biachim ding kan sawm ṭhan. Hello, ka lawm tuk. Biahalnak ṭha ṭha a si i atu ah an vun halmi ah Si ko CNF, CNA i kan ralkap hna kanmah lila zong hi si ko seh. CNF, CNA a ṭuanmi vialte hi kan dihlak ah kan dihlak ngawt in cun nu le pa in a rum ciami a ngei ciami kan um bal lo. Tu i kannih kan pu bik hna a rak thawhtu hna Pu Thomas Thanglo siseh, Pu Zing Cung te pawl siseh, cun hi kan atu i a kan umpimi kan pu le vialte hna hi zoh tikah cu bantuk i khuachung i nu le pa hna in a ṭhawngṭhami ti bantuk i an rak um lem lo. Khakha cu a si ko. Atu ah kan ralkap hna chinchin cu kan zoh tikah kan fale hna hi cu bantuk bawmchantu nu le pa le ramdang in cu bantuk timi hi a ngeimi hi kan tlawmte. Cucaah kan i seh chinmi cu nu le pa cu kan Chin miphun hi kan nu le pa an si. Kan Chin mipi hi a kan dirkamtu an si. Tiin CNF CNA nih hringtu nu le pa cu a hrin lawng hi a kan hrin i asinain a kan ngeitu hi cu kan Chin mipi, kan Chin miphun, kan Chin ram hi an si. Cucu kan policy si. Policy ning tein 38 chung harsanak tampi ing in thi le lo tampi kan tong bu ah a zei po siseh kan tlacham taktak lio caan zong a rak um ve. Thonghnih kum nga kum ruk in mautam a tlung lio i CNF CNA kan dirhmun a rak har taktak. Kan rak thawhka lio kong kong kha cu ka chim rih lai lo. Atu ah chanthar mino pawl nih nan theih khawh hnga ding ah mautam a tlung lio i kan har ning ram chungah a zeihmanh mipi nih eidin khi an ngei ti lo. Zeitindah kan thu kan dir lai timi hi kan lungre a thei. Raldo kong cu chim hlah. Zeitindah kan bupi hi kan kalpi lai timi hrimhrim i khin ruat khawh a rak si lo. Hi lo hi ram chung i kum khat ah inn dongdong khat in facang cheukhat asilole facang cheukhat he man a simi chaw le va hin siseh kan rak ti lio a si i Chinram khuap in zong khi kan tuah kho lo i cu lio hmanh nih cu mipi soisel hi tampi kan tong. Mautam a vung tlung hnu ah kha vialte kha a um ti lo i Pathian nih a ramdang i kan mipi hna sin i rian a ṭuan. CNF CNA nih ram chungah kha bantuk in donation dong khat ah facang phiu khat nan hal tawnmi kan hal ti lai lo nan ti i kan i lawm tuk mipi nan dawt. Ram leng pei kan phan cang cu. A tlawm maw a tam maw ram lei in ram leng lei in kan in ṭanpi hna lai. A kan ti i cucu kan tette ṭha bik in atu ah mino chanthar hna nih theih khawhnak ding ah ka vung chimmi tete ka khan duhmi cu si. Cucaah cun atu ah mipi nih ti le rawl a kan pekmi kan ei tikah a zeihmanh nih khan ei sual lo ding a dihlak tein ṭha tein ka ei dih lai timi ralkap in a deih ṭhan kan i chiah i ပြည်သူကကျွေးတဲ့ထမင်းကိုမဖိတ်မစင်အောင်စားမယ်ဒီkhi ṭha tein ralkap biakamnak ah kan tuah i mipi chaw le va hi a thianghlimmi chaw le va a si. Rithei hna mui sewa hna in tuah i veimi si lo. Mirum pakhat nih bawmh khawh mi tiangin Chin miphun an rum lem lo. Cucaah Chin miphun hi a rummi an tam an timi hi a dang miphun dang he tahchunh ahcun zeihmanh khi a si rih lo. Cucu si. Mirum pakhat pahnih nih mui sewan hna tuah i cawmmi kan si lo. A ngei lomi kanmah bantukin a sifakmi mipi nih an fale hna an cawmnak dingah timi chung i Khrihfa caah kan pek lai an timi Khrihfabu phaisa hna a thianghlim mi te kha a kan lak an lak i cu he cun ram le miphun caah kan tuahmi si. Sel caan ah kan sifak tuk tikah miphun dang bantuk maw thli tein mui sewa hna hi kan tuah ko hnga timi te hna khua ka ruat tawn. Khua ka ruat caan zong a um ko. Asinain cutin kan ti ko ahcun zeidah Pathian kan i bochan i ram le miphun caah kan ṭuan lai kan timi cu zei san rat lai. Kan Pathian cu khukar ah kan chiah. Mipi nih an duh lomi thil cu zei ah kan tuah lai. Mipi pe lawng cu kan ti i atu ni tiang in dusa tein dot dot cat cat in thinlung he rian kan ṭuan i nihin tiang kan dir khawm cu si. Cutin kan dir tikah kan rianṭuanmi tu hi a nuar. Dusa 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 tein hihi Pathian zong nih khua a khanmi si ko lai ti te hna khi ka ruat. Midang cu kum hi kum thum chung i khi van an tawng. A zeih vialte an ngeih khawh dih. Ti lian in an lian. Kannih cu khakha kan si lo. Kan mipi chaw le va he mipi he ruat cikcek in dusa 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 tein kan kal tikah kan rianṭuan hi a nuar i CNA an khur nuar tuk. Sungchiat chen an chiah ngam lo. Zeihmanh an ti ngam lo. Ti bantuk te hna khi a um tawn. Kannih cu khakha kan si lo. Kan mipi ngeihchiat chawva he a tam lo tikah dusa dusa ten a zei bantuk nilan in dah hi chawva he ni rian kan ṭuan lai kan tuah lai ti hi kan i ruat. Voikhat ti lian pin a lianmi kan si kan tla ṭhan ahcun khakhan i mipi thinlung zornak a chuakter kho ngaimi cu si. Kaa khat lei ah ralhrang nih a cawlcangmi ṭihnung taktakmi a si. Kanmah chungah kan thinlung kan bu chungah a kan khuai lai caah a kan khuai lonak ding ah zeitindah hmunkhat in rian kan ṭuanṭi lai kan ti. Atu zong cu Chinland Council Chinram cozah Chinland Defense kan dir i kannih CNA le CDF vialte hmunkhat tein um khawhnak ding ah tiin a chung in lungrualnak hi kan ser i lungrualnak ser caan zong hi a sau tuk ko. Asinain tilian in lian in Sikh Council nih kan tlachamnak te kha a thei i khakha annih nih Sikh Council nih kha pawl kha Kawl holh in ဆွဲစီမှာကိုဆိုတယ်အဘူးအဘူးအဘူးတင်ခအကန်ဖီလိုက်တီမီဖန်ငိုင်းနီနန်ထိုင်ကိုခနေနာကန်ဒီကျလုံရောလင်းကန်မလောင်နေတိနာကန်ဖူလိုက်တော့အဒန်းတလန်ချုံရှမ်တလိုက်အဒန်းရှမ်တလိုက်ဘူးပေါ်လေ NUG ဟဲဖုန်ခတ်တဲ့သစံစရီကန်တီလောင်အငါလိုက်အတီမီကန်စီအပိတ်ပါကင်ဘူးတမ်ပီဒီဆိုဆိုဝတ်တော့အချုံဝိခတ်တီလျနေလျနေအန်တလာအချုံအန်လောခစီကောင်စီနဘော Nizan te ni thil cangmi kan duh lo ngaimi rawn lei in min a thang ngaimi bunaka kong kha nan theih ko kha. Bunaka kong kha nan theih. Sikong si nih ama bu khat tein a um i kha bantuk khua a sa le a cawlcangmi pawl hi duhsah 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 tein a fil thluahmah lai. Kha pawl kha amah tang ah a chiah lai le ral a dohter ṭhan lai. Kha pawl kha kan ṭih ngaimi cu si. I ralring ngai ding cu si. Cucaah atu ah hmunkhat te ral do ti khuakhan ti lairel ti kan ti lengmang mi cu si. Cucaah kan mipi hna Voikhat ti lian i an lian i an veimi pawl, hriamtlaimi pawl hi ṭha tein zoh i aho hi dah ka ṭanpi ding si, aho hi dah ka dirkamh lai le ram le miphun caah a chuahpi lai timi hi ṭha tein khan nan ruat a hau. Cucaah cun nihin ah kannih cu kan ram ah Chinland Council kan ti le thong hi kum 20 a teimi Hluttaw Kawsale pawl kannih CNF CNA le Chin miphun chung i CDF pawl tin hmunkhat tein um i raldo ding rianṭuan ṭi ding ah tin Chinland Council kan form-nak si. A pik a pak in kan si sual lai timi khi kan phang. Kha vialte cam zong kha a rau ngai. Ral zong kan ra do ti bal. Letu i chiah lomi zong tampi a rak um. Asinain thong hi kum 26 thawk in cun hmunkhat tein kha vialte kan i sersiam ṭhan i atu ah ral cu kan doh, kale ka baw ah kan doh. Atu Tidim peng le Falam peng chung ah ralhrang hi kan doh cuahmah lio si. Ralhrang rami pawl hi zei bantuk dah an si? Kawlram i a min thang, thangmi Tama Khun Se Khung kha an rak thlah. Ka khat lei ah annih byuha hmu ni u song hna ka kha lei ah si byuha hmu pawl a tum a tlang tama hmu pawl bak nih an ṭhutpi i cu ahcun an ra ṭahpi. An ni lei in cun maso tlang nau ma hle ne ti khi si. Nau hle ahcun anmah kha an i thah ko. Ra kir hlah, a dong ting va tuah ti cu si. An pikin Falam lak i Falam le Zingkuing khi sumu ṭhan i cu ahcun vanlawng tlai le zing chia kho. Atu i an hman lengmang mi Russia nih pekmi Taluk nih pekmi drone pawl hi lak i CNF CNA kan umnak vialte settle thi in khin tuah kha an kan timhmi si. Cucaah khi khi thi thi nung nung i a tuah kan khamh cuahmah mi cu si. Hi kan khamnak ah Chinland Council lei in ṭanti pawl Chinram cozah ralkap kan tling. Bu khat bu hnih hlei bak ah kan tling. Bu khat bu hnih kan timi fan nih khin chaw le va tein an i kholh ve le anmah hmanh nih ei le din hna ngei lo. CDF Tonzang hna nih cun chaw le va in ah kei cu ka ram ka khap lai i a zei po si ah a ti le phaisa ting zariat hrawng lawng a kan pawm ve. Cutin cun atun kan tuah. Hi ka lei in kan unau CB lei hna tu kha cu tuah Falam i kahnak ah hin CNDF tlawmte an um ve. Cu khika Taingen lei hrawng khi an ti le Tiring ram chungah atu ah JFU Zoland pawl zong khi an um ve. Cuticun anmah zong khi kanmah in comment vei in chia in ṭha tein kan doh ṭi lio mi si. Sheran shimi ping ah cun kan ralkap pawl hmunkhat tein khin ral khi an doh ko. Cucaah Lai chung i kanmah nih kan ṭhihruai, kanmah nih kan vei lai timi pawl kha bia kha a chuak lai. Falam kan kahnak a boruak khi zoh u law aho comment in dah zeitin ah kan tuah timi khi atu cu kan dihlak tein correlation team kha ṭha tein kan tuah i cu ahcun sising i a tlaih ding hi CNA a si lai ti kha si. Anmah he kanmah he byuha suetin hmun khat tein cucu si byuha zung te khi khika khi ralram ah an tuah i do le kah cu a si ko. Kha caah hi tin ka chim lio mah le vei le i miaknak i hlawhnak le veinak lak zong kha si lo. Kha bantuk zong kha lak hlah usih. Advantage i lak phaisa fan kawlnak sawsawm men in raldonak ah kanmah nih kan ti kan ni nih kan vei timi zong um hlah seh. Ralram ah ummi kan ralkap pawl an thinlung an toitak. Hi bantuk lio i kan i ralring ngaingai ding cu si ko. Cucaah hika in kan sungphiat ning tein atu ah CNA nih hi sisingye hi cu a tlaih lai. Sinan a tlaih lai kan ti tikah amah nawl lawng si loin CDF in ralbawi vialte khika hmunkhat tlangtlak khuakhan lairel ṭi in atu ah ral kan domi cu ah zong cu atu ah fei CNDF kan naule zong kha an i tel ve Zoland zong kha an i tel ve mah CB kan ti ahcun anmah phu hnih khi a kan telpi kho ti kha atu ah Falam kahdohnak kong ahcun a si i cun atu ah kan chim ṭhan lengmang mi kha kum li kum nga chung ral kan do i kan ba cheukhat nungnak an pek cheukhat Pathian nih pekmi pumsa tlamtling lio cheukhat ram le miphun caan an hlut cheukhat cu kan kawl kan phan hlan ah lamlai in a kan din takmi a kan kir takmi zong an um ve thiamthiam. A cheukhat tu khu cu cutin si ti lo in a ṭuan hrimhrim ṭuan ṭuan lo in a kan zam takmi zong zazat an um ve hoi. Cuti ning si ahcun kan nih nih kan i tim hi a zeitik hmanh in kan phan kho lai lo. Cucaah thaizing kiptu tu ah Chin miphun himnak caah Chin miphun nih kan i ngeihmi kan i ngeih chungmi te Chin Amyotha nih Chin National Day ti hi kan tuah lai. Statement zong kan chuah lai. Kan statement ning in khan rian kan ṭuan lai tikah mipi nih kan dirkamh hau. Soiselnak um hlah seh, rei um hlah seh. Hihi. Cucaah nan nau le nan fale hna siseh, nangmah lila zong siseh, ram le miphun caah a thar in kan in herh ṭhan hna timi hi tuah a ra laimi kum 70 kum riat tlingnak Chin National Day in cun ralkap thazang thar hi kan ser ṭhan lai kan timi cu si i a zei va si selaw Chin Luta nih timi zong cu thaizing ah nan umnak ram kip ah hmual ngei tein Chin Luta nih timi hi zei dah si zu dinnak sawsawh nuamnak sawsawh bawlung chuihnak sawsawh si lo thil na tuahmi paohpaoh hi ram le miphun caah tiin hmual ngei an hlit tarah ngei tein khin Khakha nan umnak hmun vialte kha ri tuah cio u law kannih zong tukum cu hi worldwide ani a ṭha in vawlei cungpi thei in zoom in khin a khannak hi kan tuah ve lai. Chinland Council hoi huanak hin kan tuah lai. Kan hoi le hriamtlai bu upa vialte kan sawm hna. NUG lei hruaitu hna zong kan sawm hna. Khakha mainstream media in khan media ngan pawl kan nih Chin miphun kan ngeimi media pawl khin live hi khin a kan tuah piak dih lai le a kau nawn in khin a tuah tuah kan i tim cuahmah lio ka si. Cucaah cun thaizing zong khi thaizing cu kan tuah ni ahcun ahohmanh nih tlawl lo tein cuka cu rak i tel u law rak kan zoh u law zoh sawsawh kha si lo i a hlit tara ngei tein khakha tuan u sih timi hi mipi sinah cah kan in duh tawn. Voi hin ah cah kan duh ṭhanmi cu atu a tlang kan aumi hi zei deh si. Hi vialte kan humhim Chin miphun a humhim khawhnak dingah zungzal a hum khawhnak dingah cun kan miphun a him a hau, kan ram a him a hau. Kan miphun fek tein kan dir lo ahcun kan ram hi kan sung lai. Ram kan ngei ciami hi kan sung lai. Ram ngei lo in kan cang sual lai. Miphun nih a ngeih chihmi cu ram a si. Miphun nih a ngeih chihmi miphun tling kan timi cu ram khi a ngei. Cucaah Hitler nih zeitluk doi hna hmanh seh Israel pawl ram kan ngeimi tiin khin thisen tampi luang in nihin tiangah an kham peng, an thi peng, nunnak an pek peng. Kannih zong cu Chin miphun kan si ko ṭung i ram ngei lo ti khi cu ram kan ngei lo ahcun cu miphun cu miphun sawsawh ahohmanh nih zeirel lomi miphun kan si lo. Kan ram kan him ter khawh a hau. Cucu miphun kong ah kan i fiang a hau. Cu vialte a hmun khawhnak ding ah atu ah ral kan do. Chinland cozah kan tuah, council kan tuah. A zei va tuah hmanh hna, zei kan tuah hmanh ah kan ram himnak caah tin ralkap thazaang kan ngei lo ahcun khakha a rau lai lo. Atu hmanh nih Chinland Council acozah kan form timi cheukhat nih a caan a si lo, zeidah an tuah a kan ti sawsawh a si lo. Kannih cu Chin Amyotha တည်ဆောက်ရေး Chin ပြည်တည်ဆောက်ရေး state building nation building kan timi hi a sawhsawh khi a si lo. Zeidah si biuha kan ngeimi cu si ra kan doh tikah nui u to hlan i kan tuahmi ah hin si ye ne နိုင်ငံရေးကိုဟန်ချက်ညီညီkan kal lai. စစ်ရေး lawng khi va ṭhawng နိုင်ငံရေး lawng khi va ṭhawng ti kha si lo. Balance tein kalpi. စစ်ရေး lawng ṭhawng i kum khat kum hin lawng khan ṭung i si kawngsi lei kan va lut ti bantuk hna kha kan ruat ding si lo. စစ်ရေး le နိုင်ငံရေး kan timi hi balance tein kan kalpi khawh lo ahcun kan duhmi hi kan phak kho lai lo. Cucu si kaa khat lei ah meithal kan i tlai. Kaa khat lei ah ram sernak caah ti sobul hluah kan i tlai. Cuticun raldo cu si, ram ser cu si. Cu vialte kan her khawhnak ding kan ram a him hau, a him khawhnak ding ah atu kan au lengmang mi kan ralkap caah kan herhmi hi ralkap hi si hi a biapi bik. CNF CNA kan chawle va chung i 90 hi ral caah kan hman. Chinland Council acozah nih ni kum kha cu za ah 60 hi 60 hi ral ah an hman. Ralkap caah an hman. Defense caah kan ti lai cu. Tukum a thar zong hi za ah 80 cu defense caah kan hman ve lai kan timi si. Cucu a bik si atu ah a her bikmi cu ral tei hi si. A pakhatnak. A pahnihnak her bikmi ral tei hi si. Ral kan tei hmasa lawng ah state building, nation building kan ti lengmang mi hi kan kalpi khawh lai. A zeitluk au hmanh sehlaw kan ram ah rianṭuannak hmunhma kan ngei lo ahcun pakpalawng si lai. Cucaah kan ram hi kan him te lai. Ralhrang hi kan tei hau timi kha a voi hnihnak ah chim kan duh ṭhan mi hna cu si. Tampi ka lawm. Kan na lung kho taktak si a ngaih a nuam. Lungsau tein a kan hrilhfiahtu, bia kan ruattu, kan upatmi Pathian na cungah kan i lawm taktak. E atu kha comment ah biahalnak pakhat te vun um ṭhanmi cu CNA chungin thong a tlami an ti duhnak a si ṭheo lai ka zumh. CNA chungin thong a tlami hi zei ruangah dah chungkhar he phone chawnh le i pehtlai a ngah lo zeidah an duhnak a si hnga timi kha biahalnak um i thongthlami nih zeidah an zulh phung awk a si zei ruangah dah thong cu an thlak hna timi pawl a dihlak in silo zongah chimfian awk an lungfiannak in chim awk a ṭhami um ahcun mah kong te cu toi tein ka pu vun kan chim ta rih law. Hello, hello, ka lawm. Thongtlami case a ngei i thongtlami hi a sah sah tein a case a ngan a hme tiin a um dih. Nu le pa chawnter a za cang maw a za lo maw ti zong khi kan ngei dih. A cinta pawl i atu ah dun le dan kan ti i kan nih cu a Geneva Agreement ah ṭha tein a sign mi kan si. Si upadi ti bantuk siphet saya langhin upadi le atu a cingta saya pawl zong hi ṭha tein kan ngei i cu i cucu zulh khawh khi kan i zuam pengmi a si. A hmuh zong cu a ngan a hme ding ama tein khin a um dimi khi a si. Nu le pa kan tonter lai lo timi upadi a um bal lo a cingta upadi ah tonter khawh si. Asinain a caan kha kan zoh ti duhnak cu a caan khi kan zoh. Tawnter lo a ngah lo ti bantuk um lo. Aa relrem lo i chawn khawh le tawnter khawh lo timi khi a si rih lai. Sinain thong a tla cang ahcun case a ngei cang ahcun a phone vialte kha cu ting dih si. A nga lo khakha dan a si. A cing thong upadi ah a cing ta saya lo thung lo ni ah khin phone cu chuh dih khi si. Chawn duh le vei duh an ti khenh hna khi an rak phang cang i an vei ko ahcun chawnter lo ti khi cu a um lai lo. Ralrem lonak a um caah khan a si lai. Cucaah cu ton khawh si ko, chawn khawh si ko. Asinain voikhat voi hnih chawn i a kan chawnter duh lo ti bantuk kha cu nan thinlung ah khan um hlah sehlaw i ton khawhnak veinak cu lam cu kan ser peng ko timi te kha kanmah dun le dan te kha cu vel cu kan leh khawh mi cu si sehlaw ka lawm. Siseh kan i lawm tuk pu. Siah cun kan pa le zong kan pu le zong an vun bah pah i tisa an vun din kar an vun i din pah kar lakah hla fungkhat te vun tenh ṭhan ta rih ko sih. Tuzing tuzan hi cu host kan u le an um lo tikah khan Hannah lawngte nih hla vun kan dang ko sehlaw zeikhom siah hlasak dingin Hannah upatnak he kan sawm. A sia. Pu Ram Lian le keimah hi duat kan sak ve hnga maw? Siseh. Dusan, dusan. Hello, ka aw a chuak ko rua. Eh, se. Cakuat ka van dong hoi e. Ah, tu hrawng he ram hla le zeise Pathian thangṭhatnak hla deuh nan sa i ah zun hla te te si kho lo maw ti kha si. Cuti si ahcun pu ṭhat a ṭhut caan ah hin cun zun hla deuh he kan van i tim deuh tawn ve i siseh na ṭa chimhmi ngai timi zun hla te ka van in dangh ta ko hna la aw. Thank you. lawm tak se. Ka pu kha hlasak chungah khan na khuaruah vun tam pah mi lo ma kha kha khua na vun ruat i ruah lo pin a ten na lungpung tam tak na vun hme i na lungleng pah hlah maw? A ṭha tuk lawmam le luancia caan khi ka ruat i ka lungleng tuk. A hlapi ah pakhat ah lileng in ka dang ah ka kal cang lai timi tu kha cu ka kal naisai lai lo. Ram le miphun ka hngak ko lai. Ka li ka lungleng zong ah ka kal lai lo. Ka zam tak bal lai lo. Cucu kan miphun, kan mipi, kan minung hna lungput Satan mipi nih ral a do cuahmah mi kan nau, kan fale lungput kha vung chim ṭhanmi si le tu anmah zong cu thingtang ramtang ah atu ni khua hna i a vung ṭha an vei hna an lileng ve ko lai an lungleng ve lai asinain annih cu lunglen caan zong an ngei lo lungrethei tuzan zeidah kan cang lai thaizing zeidah kan cang lai zei thil dah kan tong lai ti khi ruat i tuan lungrethei vansang an an thinlung an ṭhawnnak caah kannih nih zeidah kan tuah khawh? An hrut aital cu ziah kan tuah kho lai lo maw? Kan mipi hna ṭha tein kha ruat ko usih. Na fanu na fapa tampi an i tel kho. Kannih CNFC in cu Chin miphun Chin mipi hi kan nu kan pa nan si. Nan unau kan i tlaihmi hi nanmah thiamthiam. Ta le far kan i tlaihmi hi kan miphun, kan mipi thiamthiam. Nu le pa cu a kan hrin i asinain ka fa va kal ram le miphun caah hawi le zong an ṭuan dih hi a kan ti. A kan ngeitu cu kan miphun an si, kan mipi an si. Cucu mipi cu kan nu kan pa an si. Fale herbaumi ca kut nan kut a zang lai lo maw? Nan pek duh lai lo maw? Bible chungah ahodah nga hal i cang ai pek timi kha Bible a bun tlang cu ka thei ti lo. Kha Bible te kha ka chinchiahmi si le rak kan zoh sawsawh hlah. A chan um lio te ah hin a luan cang ahcun a luan dih. Nau le fa hna nunak a liam caah cun i ngaihchih zongah zeihmanh a santlai lo. Nung lio tein anmah caah zeidah ka tuah khawh ve lai timi kan lungput siseh mu ma thinlung thar cu i seh chih ṭhan usih law timi te kha tlawmpal comment bu in ka vun chim duhmi si ka lawm e. Siseh kan i lawm taktak a ṭha kho taktak si. Uh, zei hla zei bantuk hla paohpaoh hi ngeih zia kan thiam ahhin cun sullam a ngei dih. A nuamhnak menmen le a music lawng in si loin a sullam ka pu nih a vun ngeih dan, a thinlung a um dan, a vun kan share mi hrimhrim kha a ṭha tuk i kan i lawm kho taktak si. Tuzan hi uniform caah tiah special in tlang kan au mi si i kan pu Pu Thet pumpak hrimhrim nih zeitluk in dah uniform an hau an herh timi a chim i tuzan ah uniform cawknak caah tiah kut a rak sammi hi update ka rak tuah lai. Sanzi Sanzi dollar 50, Hniangkung dollar 50, cun Romeo V Thawng dollar 100, cun Johan Za Thang dollar 50, cun Robert Mang nih dollar 60 a si i atu zan chungah tlang uniform caah tiah kut a rak samtu total hi 300 le fang hra a si i Kawlram min tuak ahcun ting 11 ting 12 hrawnghrang khi a si lai tiah ka ruah i ting 12 hrawnghrang nih hin cun atu lio thil man atu lio thil sining in cun a dang chim lo an uniform angki bawngbi lawng hmanh in minung pahra ca lawng rong hi a tuah khawh rih tiah ka ruah i ralram ah ummi an tam taktak atu cu zeitluk in dah an na kahdohnak a fah ti zong kha hramthok le ka pu nih tam tuk a kan chimh cang i ralram ah ral an doh tikah hliam an tuar tikah thi he hnai he an si an bawngbi tle caan tampi um lai. Khi tikah khin uniform thlennak um loin khuasik lakah an thi he an hnai he zei dirhmun dah an va phak lai ti khi nan mitthlam in nan suai kho cio lai ka zumh. Cucaah nangmah pakhat pumpak pakhat nih dollar fanghra cio tete nan vun thawh i minung zakhat hrawng tal nih kut nan samh ahcun tampi ralram a ummi kan ralkap hna uniform a ṭhathnem lai caah a caan um lio te ah ka pu nih chim bantuk tein kan doh cuahmah lio a caan um lio te ah hin aa tlai hin lo tein kutsam ding in khan upatnak he zaangfah nawl kan in duh hna. Nan pek bal hna lo, nan cawkpiak bal hna lo ruangah si hrimhrim lo in khan nan dirkam zungzal cangmi hna cungin atu lio hi raltuk a fah tuk lio a si caah khan teimak rak kan chuahpiak u ti kha ka request tuah si kan in duhmi hna si i kutsamtu nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan dihlak lunglawmnak zapei kan beng ta hna lai. Kan i lawm taktak si. Petu vialte Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. E atu hi ka hin kan pa Pu Vanram Lian sinah kan vun kal lai i silole ka pu kha biachim na vun pe na vun duhmi hna um maw, na kut na vun thlir le? Loi lo, tlawmpal te chim chap ka duh mi. Kannih cu hika hin uniform hi kan tuah tikah a dang bantukin ready made timi hi kan cawk lo. A man a fak tuk. Indian thong hi zanga thong thum hrawng simi kha cu kan i tuah kho bak lo. Cucaah uniform tham hi kan i cawk i minung pakhat caah tiin kan zasarih man te khi Indian kan cawk. Cucu kan thit sechuk ṭhan ah tiin kan zeme vialte zeimawzat cu sechuk ah khin kan chiah le cucu aa cawkmi kan si. Hihi kanmah lawng khi si loin atu ah ralram ah a kalmi kan fale CDF pawl uniform a tlamtling ti lomi pawl hei ti bantuk pawl vialte zong kan ti khawh tawk in khin cu ahcun kan ṭahsing piakmi zong khi a um ve thiamthiam. CNA ca lawng khi si lo. Cu hlangkan tein kan nih cu setchuk ṭhan ah kan ti kan chia. Chan a rau te lai le hi bantuk uniform kan cawk kho lai lo. Cucaah tiin atu ah uniform tham hi minung pakhat ah zasarih khi si. Cutin cun tu ah zingzan in kan kan ṭhit thluahmah. Asinain atu cu a sak hrimhrim khi kan ngei ti lo. Kanmah lawng khi si lo. A sah hrimhrim kan ngei ti lo. Ralkap khan in uniform pakhat lawng te hna cu a si kho. Pahnih siloah pathum cutin cun i tuah khi si lo. Ralram ah ti hna an khol lo tikah uniform thlakhat a si ahcun a rawk colh ko. Taktak ti ahcun an thlan ti nih zei nih a seh chih hna tikah khin a bikin kedan hi kedan lo hi cun khua hi a lum kho lo, kan kal kho lo. Kedan timi zong cu a ṭhami zong khi cu Tuluk kedan pawl khi a zaang khaimi te khi kan i tuah i hi zong cu zarh hnih an i hruk i an tlik an vak an vei tikah chuat lo bak in ready um si tikah ti khol caan zong khi an ngei lo. An thlan pipi nih khin a seh chin hna, nawncek nih a seh chin hna tikah tlek foi te Ni hnih ni thum chung cinbu nih an i hrut ahcun a romi an i thleng lo ahcun khuasik sifak khuasik nih khi a tlaih cawh ve hna. I thleng hrimhrim khi a hau. Cucu si. Hitin ruat ko. Kedan lo ni zang kha ramdang ah na vei ahcun na um ahcun ṭhung yoga timi a caw thahri kal ti lo ke kal kho ti lomi ṭhung timi pawl khi a um kho ngaimi cu hi kenan khi a hau. Uniform kan i thleng lo ahcun zan khat cinbu tein na it ko ahcun thaizing kan kan i upa caah cun kan thahri hrimhrim nih a celh ti lo kan nau le si caah a si. Tha tein vawlei an i cawh cuka cu ruah a sur ti um ti cungah zangkhat chung dil ṭhu ti cu a foi hrimhrim mi khi a si lo aw uniform cu meithal tluk deng in a zici mi cu uniform cu si cucu a si luchin a lungmi hau a ṭha khomi cu kan i tuah kho lo cucaah tu cu ci ka hna kan ti lo e Uniform i thlengnak ding hrimhrim khi a har caah ṭhit ding khi hman nih khin kan ngei ti lo. Zeitiah ralkap thazaang te kan i chap i kan tuah tikah sia cun uniform thit ding kan ngei ti lio ahcun ZMA pawl zeidah an tuah ti lai ralkap cu chia sawsawh khi a ngah lo cawlcang ter peng khi a hau rian an ngei peng a hau rian ngei loin ni hi ni thum chung um tuah law na khuaruahnak pi kha a si si lomi lawng khi na ruat lai a donghnak kha cu seihphia ya tein zuan kawl ko lai cucaah yebo he yeme he cawlcang ter peng khi a haumi si. An cawlcanghnak ahcun zeidah a herh bik? Uniform lo cun cawlcang ngah ve lo. Uniform i hruk bak hi a hau. Cucu khua a lin zong ah vei a ti zong ah na phim ne hihi a her taktakmi a si caah atu ah kan aumi cu si e timi kha ka mun belh duhmi si e ka lawm. Siseh a ṭha tuk ma khakha theih a herh takmi si i kan i lawm taktak si ka pu. Atu kha ready made uniform hi cu India 2500 cung lawngte si. India 2500 cung cu Kawlram in cun tingkhat leng a si kan chei lo kan i tuah kho lo ti fiang tein na vun kan chim i minung pakhat ca uniform ah India 700 hrawng nih a daih a ti caah India 700 cu US US dollar in tuak ahcun dollar fang hra nih hin minung pakhat uniform cu fawi tein a cawk khawh tinak a si. E atu kha uniform cawknak caah 50 100 a kut a sammi kha cu minung minung dollar 50 nih minung panga ca dollar 100 nan thawh ahcun 10 ca ti bantuk a vun cawk khawh cang ti kha kan vun hmuh khawh i tlawmpal te ka thil ritnak a vun zang deuh i zeikhom siah fang hra te nih minung pakhat ca a daih ko ahcun tuzan kan pu nih a kan telpi lio ah hin uniform cawknak caah cun zaangfahnak tein zaanghlei vun cawi hna usih law dollar fang hra pek cu a tlawm tuk ti hin loin nanmah lei US lei caah dollar fang hra cu eikhat nan thawhlawm nak hmanh in a va tlawm deuh men lai nain hika lei ram chung lei in vun tuak ahcun ralkap uniform pakhat cu pakhat ca a than cu a cawk khawh caah dollar fang hra fang 20 te kut vun samh ding khan zaangfah kan nawl duh hna. 50 ka pek lawngah 100 ka pek lawngah ti hin lo tein uniform caah zaanghlei vun coih hna usih. Atu kha ka hin ka pu zong nih vun fian i Thang Hei nih pasal kan si lo maw, khoika dah Lai pasal vialte nan tlau dih, keimah nih dollar 100 uniform caah vun ti i Thang Hei nih dollar 100 a vun ron chap. Cun Cungchin Keiro nih dollar 50 a vun ron chap ve. Lunglawmhnak zapei vun beng ta sih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Tuzan ah hin a tlawm bik dollar 1000 tal hi hmu kho u silo ti sadu kan thahmi a si nain atu hi dollar 400 ti hrawng lang 500 hmanh kan vun hmu kho rih lo i zeiti khom a si ah a tangmi kan caan tlawm te ah hin hnakara vun ten ding in zaangfah nawl kan duh hna. Atu ah uniform ready mei hmanh cawk hau loin anmah tein an i ṭhit khawh dihmi cung hmanh ah hin hna a ngam i kan i lawm taktak si cu a than tal kha cu nifatin ṭhit awk ngeih ding in kan chiahpiak khawh hna ding khi a si tuk ko tiah ka ruah. Mipi zong nan ba taktak cang lai. A khua khua in rianṭuannak a um mah le chungkhar cio mah le pengtlang cio sin lak ah nihin ni tiang cat loin kut nan samhmi cung zong ah hin kan i lawm tuk timi zong kha vun tenh chih ka duh i thongkhat oi dang ahcun target kan phak hlan lo hi ngol lo in ṭhut hna hi kan hmang le atu kha ka pu kha pu ṭhet hna kha hla sak ahcun uniform cawknak ah dollar 600 zong kan thawh ko lai ti hna kha vun um i tangka hmuhnak ding ah hin cun kan nih hi Chinlung media ralkap kan si ve le tangka hmuhnak ding ah hin cun fialmi paoh hi tuah ter le fial phun hi a hmangmi kan si lai her ahcun hla hna sak te dawh a si. E bunaka kong zong kha vun kan hal piak ti zong kha vun tam ngai e bunaka kong zong cu caan kan ngeih ahcun vun hal ding kha a si rih nain tuzan hi cu uniform kong deuh khi a si i bunaka kong he oi dang tu ama ka vun chiah te lai si lo le uniform caah a pemi hna nan vun tam pah ko ahcun phaisa hngah pah zong in bunaka kong lei zong ka pu zong nih a vun kan ruat te ko lai. Atu cu sari lai lo tangka nan pek mi chin i zo in kan rak sawm te hnga hla sak caan ah sile ka hin ka pa Pu Van Ram Lian kha nangmah sinah caan kan vun pek ve lai i tampi Pu Ṭhet nih bia a chimmi zong na vun ngai ve, thil sining zong tampi a thei cia nan si caah nangmah nih na thinlung a ummi te zeitluk in dah CNA CNF hi kan dirkamh a herh ko timi na ruahnak le na lungthin a ummi ramleng ummi kan miphun hoi sinah biacah ve na duhmi pawl chim ṭhan dingin nangmah sinah caan kan pek ṭhan. Voithumnak biachimnak nan ka pek caah tampi lawmhnak ka ngei. Tuzaan hi sining tampi ka han fiang. Nan rianṭuan dan tete rak ṭha tuk. Cun le kan ralkap hna an temh dan le an dirhmun zong kha Pu Ṭhep nih a van chim te khan mitthlam kan cuang ṭhan. A tampi kan philh ciami zong khan mitthlam cuan ṭhan te ah khan zei kan ti la ngaihchiatnak tampi lakah lawmhnak zong tampi um timi zong kha a van lang. Cun hi kong he pehtlai hin kan nih hi kan rianṭuannak hi atu nai khan zei kan ti la branch pakhat kha a um ve la maw sporting committee kha mah zong kha thawngdo kar hlannak kha hna ding ca khan thazaang kan chuahter deuh hna lai. Cun kanmah rianṭuannak zong nih hin a tampi a herh ning in kan si khawh tawk in thazaang kan chuah ve lai timi zong kha hi bantuk Chinland Media kong ah siseh CNA CNF kong ca siseh ma kha kan chuah ve lai timi kha van chim chap zong ka duh. Cun a hlei in raltuknak i ummi kan miphun hawi hna Pathian nih him le dam tein a chiah hna i nikhat hnu nikhat thawngpang ṭha he kir khomi an si khawh nakhnga zong kha hika hmun hin salu kan thah piak hna. Cun Hi bantuk kan Kawlram buai liopi si tikah hin minung thinlung zong hi a hmaan cio lo. Cun nan chim tawnmi atu bunaka hei ti bantuk zong pumpak in a ṭhawng ko. Asinain ral zong rak tei len ko nain a donghnak cun amah lila kha hei ti bantuk kha si tiah khan hi bantuk dothlennak hin cun pakhat le pakhat zumhnak le pakhat le pakhat bochannak, pakhat le pakhat i dawtnak, miphun khat sinak khan kha a biapi tukmi si timi zong kha van chim ta ka duh. Cun tuzan caan i live rak zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha a donghnak chim ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Tu kha uniform cawknak caah kan pa bia chim chungah khan kan pu le kan pa le bia an chim chungah khan tangka vun lut chap meu me update ka vun tuah chap ta lai. Okay, sorry. Suichan, Salai Suichan uniform cawknak caah dollar 50, cun Biaksung uniform cawknak caah 100, cun Sanzi nih hramthok bik hmaisa bik ah khan dollar 50 a rak kuat i atu kha uniform cawknak caah tiah dollar 150 a vun bet i Sanzi nih dollar 200 si lunglawmnak zapei vun beng ṭhan ta hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte Bawipa nih a le zan thluachuah in pe ko hna seh. Nan vun pek thluahmah mi cungah kan i lawm tuk hringhran i atu hi donghnak lei ah vun kal ko usih law update vun hngah pah vei pah in ka pu kha donghnak lei biachim caan kan pek lai i Bunaka kong cu Min Aung Hlaing sinah aa ap cang e ti thawng hna kha an vun hmuh cio tikah cu kong he pehtlai in a hmuh ning le a ruahnak a hlan kan tein Bunaka he hi bantuk i ap te ding in timhtuahnak a rak ngeih le maw si hnga silole zei ruang ko bik ah dah hi bantuk a si ti pawl a ruahnak kha toifiannak tein vun kan hal piak ta law an ti in a ba tuk cang lai na tein a toi tein vun kan hnek piak rih ding upatnak he kan sawm. Hello, hello, ka lawm. Si. Atu ah Bunaka kong cu tu hrawng i vung lar ngaimi cu si le taktak ti ko ahcun amah hi a hlangkan tein khin khika lei NUG zong siseh a dangdang pawl zong siseh amah cungah hin a cawlcanghnak le a chimmi vialte khi kan zoh tikah khin ringhelnak cu ngei cu a rak si ko. Le mipi sinin taingsa a lutmi hi pasarih um le nu tlaihhremnak kong siseh, mi a thahmi hna siseh, a dang pawl hawi le kawm ralkap hna PDF hna a thahmi kong ah siseh khakha tazacuai a tongmi kha si. Le atu ah Paletwa ni chungah hin amah cu hlum a khuarmi si le a min cu BNRA ti kha si le a ralkap minpi cu Kawlralkap huapmi Kawlralkap bak kha Bama Amyotha Tatmadaw tiin khin a bunh i a min khi a ngan ngai. Amah hi biachim thiam, hlasak thiam le khi khi si le an chimnak ah amah hi phungji luthuat khi si dawh khi a lo. Tikah khin biachim le hla zong khi biachim zong khi a thiam ngai. Cucaah cun ka chim bantukin atu cu kha vialte kha NUG nih khin a ngaithiam kho ti lo. Ṭha tein khan bia ruahnak zong a tuah, vei zong khi a tuah in khan kan theih. Asinain kha vialte kha a ngaih lo i kha khatlei ahcun a dang hriamtlai bu pawl zong kha aa bochanmi tete zong kha vun um pah hoi tikah a duh ning in a cawlcanghnak khi a vung chuah a chungah khin corruption khi zeimawzat khi an theimi a um i lo thei lo in chawnbianak i aa phisin thiam ti lo a hmuh tiah khi an cuai ko nain kha vialte zong khi zei rel lo phun in a um cang tikah an nau le cawlcanghnak amah nih NUG ralkap kan ti lai kha pawl kha a kah hmasa hna. Kha bantuk a si hnu ah khan ngaithiam kho ding khi si ti lo i NUG nih cun a chimhrim kan ti lai cu. A chimhrimnak khi si. NUG i a ralkap vialte le Bonaka myone pakhat i huapmi hna kha cu tahchunh awk cu a ṭha lo. Kha bantuk khi a vun um i mipi nih ṭhaukhannak timi kha zeidah a si timi thei loin amah kha tlawmpal te a vun lual a lor kan ti lai cu a lor deuh cang mi in khin a lang. Cucaah kha amah kha ral an i kah lio hrimhrim zong kha ralhrang sinah khin jet fighter hna rak ka bawm u na vei u ti zong khin a auh khawh hna. Khakha i ralring ngai ding cu si le an i ralring cangmi khi si le a donghnak kha cu aa tuar kho ti lo tikah a lang lawlawnak cu nizan te ni hmanh nih sikkong si ka pu pong bal lo ti ngam takin a chim a chim ko bu ah atu cu a him ti lo tikah amah le a nupi fale a meithal cheukhat kha headquarter pahnih in khan ralhrang nih khan an lak cawh ko. Khi tluk khi a chungah ralhrang hi aa pehtlai. Hi pawl hi i ralring lo ahcun a nga bak lomi si. Cucaah kan i ralring cikcek khi a hau. Minung hi za ah za i zung thlu lo ding khi a hau. A cu lo ahcun kan nih kha khatalei khatalei in khan a zeizei thil khi a hung chuak tikah cu a luan dih cang. Cucaah ralring tein ralring tein strategy ngei tein kan cawlcangh a hau kan ti lengmang mi cu a si. Cucaah ra kan do tik zongah sikku hal timi zong hi ṭha tein check hmasa i tuah khi a si. Cucaah kannih cu leiba ngei lo tein dothlen ah kan kalpi lai kan ti. Ka ti duhnak cu Chinram ahcun kan i Chin bak nih kan doh lai i aho ho sinah leiba khi ngei lo tein mipi kan Chin mipi chaw le va in kan kah lai, ral kan do lai. Ral kan tei tikah leiba cham ding um lo tein miphun dang sinah cu lio cu lio i leiba na ka ngeimi kha timi um lo tein ral hi doh kan duh. Cucaah cun ahohmanh nih ahohmanh nih kan ti lengmang mi nihin caan ahcun a caan hi a cu ko cang. Mino hna um sawsawh ti hlah u. Rian kan ṭuannak ah hin ṭanpi cio dih aho paoh nih rian hi kan ngei cang. Ka chim cang kha. CNF CNA nih Sihmung Pathamani ah timi khi policy kan rak thlaknak a sau. Asinain lettuih taktak ah khin miphun nih an nih kan mipi kan lungput ah hin miphun dawtnak a meuta i i hliphlaunak nojia hmuh miphun i hliphlaunak timi hi a ra tlawm deuh in kan hmuh. Cu kan nih cu miphun fa peng le tlang hei ti bantuk hi a ngan deuh rih peng tikah khin hihi kan i har ngaimi si. Asinain nihin cun Chinram acozah tiin defense kakuyi wanci ah hmunkhat te kan um khawh cang tikah hihi cu tasik in khin kar kan hlam mi hi step second step ah kai ṭhan usih kan timi cu si le atu ah mipi sinah biaruahnak hi kan ngeimi cu si. Cucaah cun cun ka chim bantukin a hmasa zong ka chim cang. A pikpak in ral do cu a nga lo. Kani Chinram ah kan doh lai. Rawn lei nih rawl ah an doh ti lai. Cucu kan doh lai. Cucu kan doh ti lai. Hmunkhat tein taipuai kan tuah ti lai tinak si lo. Kannih kan doh tikah khika lei zong rak do dih hna seh. Pakhat le pakhat i siknak buainak a um hlah seh ti kan duh. Mipi nih an duhmi NUG le tuah Bunaka BNRPA pawl an i karnak cu kan duh tukmi cu si lo. Asinain lo thei lo in Sik kawngsi he aa pupawng timi ringhel ciami a hmuh pasarih a ngei komi khating khan a donghnak cu chimhring khi a hau an ti caah an chimhringmi khi si lo. Amah zong kha a ze a za le kha vialte kha a lang dih. Cucaah CJ naingan ye kan tuah tikah hi hi kan a tuan cuahmahmi pawl an ruahnak kha zeidah a si? Pakhat lei an ti tikah va ṭanpi va fak sawsawh timi kha a nga lo kha kha. Ruat cia bu tein khan thil hi chimrel khi a haumi kha si ko. Taktak ti ahcun. Kanmah zong cu bonaka bonaka an ti lengmang i an nih hi chawnbia nak lawng hi kan tuah lem lo. Theih cu kan i theih tuk mi si ko. Siku hal te rian kan ṭuan ti lai timi zong hi i ralring ngai khi a hau mi kha si. Atu cu kannih cu NUG he cu kannih hika in C3C kan ti. KNU KNPP CNF KIO tiin khan rian hi kan ṭuan ṭi i a luan ciami kum nga chung i thil a cangmi kha kan zoh i atu NUG lei zong cu annih khi i thlennawnnak zeitin ah an i tuah thluahmah ve kanmah zong kan i tuah thluahmah ve. Cucaah thong hi kum 26 ah cun hi pawl vialte hi susi hmuh a fek deuhmi rianṭuanṭinak kan tuah lai kan ti le atu ah kan i ceih cuahmah. A bikin kha vialte pawl kha kannih pawl K3C le NUG ti in atu ah Federal Steering Council kan ti lai maw zei kan ti lai maw ti i hmunkhat tein raldo ṭi ahohmanh nih a pikpak in mei aung hlai hna hi kha bantuk bu na kah bantuk in si hlah usih kan duh lo. Hmunkhat tein kan kal ṭi lai kan dir ṭi lai. Cu lu ahcun Min Aung Hlaing nih kha bu hme tete kan ti lai maw kha pawl kha a fir dih sual lai timi kan phang. Kha caah khan atu strategy cu kan set cuahmah mi khi si. A ra tuah te lai. A tuah cangmi khi si. Kenzu kha zo, Karen-rap kha zo. Sawchitu ama tein khin ka um lai ti tikah a fir cawk ko, a lak. Nechia song a tuah ko. A tuah dih. Kha vialte a kan tuah sual lai timi khi kan phangmi cu si. Cucaah tuah bu kip a hme maw a ngan maw hriamtlaimi vialte i ralring a hau. Khati kan ti si kong si kan lut ko cang ahcun mipi nih amyota yantu kan si te lai. Chawleva an dih cang. An fale an naule an thi cang. Kha chung i a thimi vialte thisen kha a au ṭhan hrimhrim lai. Tisa a phawh ko cu. Mipi chawva zeidah tuan ah a donghnak ah amah le family hrawnak caah a hman ko. Hi pawl hi ahodah a rak hman te lai? Sikkawngsi nih March April chungah acozah ka form cang lai a ti. A ra lai ding cu kha strategy hi a hman te lai hi. A hman te lai. Kha kan ruahnak a fek maw? Atu kan i sehchihmi kan political kan dirhmun hi a fek maw? Cucu kan i ralring ngai mi cu a si i i ralring awk a haumi si. Khakha kan ti ko ahcun mipi chawva alakan si lai. Ralkap nunnak a liam ciami thisen alakan kan si ter sual lai. A donghnak cu mipi tu nih kanmah kha tisa phon a kan rel lai. Chawleva sui le ngun hi a khau. Mah le hlawnak caah tuah tei lo tikah zian tu ah vah pupawng sawsawh mah hlawnak lawng. Nihin ah kha vialte kha zei dirhmun dah an phan? Nan thei cia mi si ko. Zei dirhmun dah an phan dih? Kha bantuk kha kan miphun nih a duh lo, kan mipi nih an duh lo, kan ti le tlang, kan ram zong nih a duh lo, siang zong siang fawn lo. Cucaah mipi caah kan i timmi kan phak khawh hlan tiang cu mipi he kan dohṭi lai kan timi si. Mipi nawl ngai hau. Mipi nawl ngai lawng khi a ngah lo. Mipi zong nih a kan cawm bak ve. Ti le nga bantuk in kan si hau. Cucaah tuzan ah kan aumi atu kha kan nih host nih Cincin nih a vun chim. Tuzan ah cu US dollar thongkhat ka emmi si ti atu zali lawng si rih. Cu zuruk cu maw tete kan piah ngam lo, kan piah khawh lo. Kan naupa nih pasal ti le zakhat a vun thawh ko kha. Cucu cu te cu uniform pakhat ah zasari man te khi kan i cawk e cuka cu kan i thi te cu te cu si. A dang bantukin a zal te hna a tammi a hri hna tammi a man fak ngaingai mi kha kan herh lo. Uniform ralkap uniform kan si ko ahcun man foi tein cucu caan sau a dai ding kan timi cu voikhat ti lawn luan i tampi vung ti ti khi cu Jesse khi a khan tawn lo. Kan thah dong tikah kan naupa pakhat nih hlan lio ah an rak dirka lio ah kei cu ka ralkap pawl cuzat cuzat ka tasin piak khawh hna. Nan nih CNA cu zasari man te pe nan i tasin ko cu a ka ti bal. Ka nau, caan sau caah hin ruat. Kum fatin te na tuah piak kho hna lai lo. Atu thawk tein cuti cun na tuah a hau. Uniform a fakmi thonghni zanga manmi pakhat ngei nain zasarih manmi pathum na ngei ahcun ralkap ca santlai deuh. Ralkap cu uniform si. Khakha tlai deuh. Voi kha ram na kal lai le a dih lai le a dih ko. Cucu si lo caan sau ca a ruat ka ra ti bal. Cu ve bantuk i atu zong cu ral kan doh cuahmah i ral kan doh cang ahcun chawleva cu a dih. A dih lai cu nunnak pe kan thap ve cu kan nunnak hi zeihmanh cawk khawh si lo. Cu ahcun maw cucu minung pakhat nih zung khat cio ti i atu ah na nung thawh ahcun a dihmi si ko. Atu hi atu kan au kan au peng ko hi a dih cang lai ding kan dih ter kho lo. Pasal ṭha hna rian ka ngei ko a timi nih tuzan in kan aunak hi rak kan tlamtling ter hram u. Rak kan tlamtling ter hram u. Minung pakhat uniform pakhat cio ra cawk u law a dih ko cu ta thong khat tlingnak cu cucu a foi te ni khi a si ko rua ka ti caah ngam tak in atu ah ka aumi cu si miphun sinah miphun dang sinah ka aumi si lo. Kan mipi kan nu le kan pa kan nau kan fale sinah ka au zia ka au ngam lai lo. Nan thawh lo cu ta. Cuti ka ti zongah zeidah ka sualnak um? Ka sual hlei lo. Keimah caah si lo, kan ram le miphun caah tiin ralkap pawl an i hruk hna ding uniform te cu tuzan ah thongkhat tlingtir ding ahcun ra ṭang ko u. Ka chim lio hi zeizat dah an lut cang? A lut lo hna ahcun zong kan si ko lai, zeihmanh kan si lai lo. Mino hna chim nan lungtho tuah seh. Kha kan challenge kan tuah hna. Ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak, a ngaih a nuam. Fianghlang taktak in thawngpang zong na vun kan chimh i zei bantuk lungput dah kan neih awk a si, zeitindah timi zong kha fiang tuk in na vun kan ruah i kan i lawm. Pu Ṭhet, na ba taktak cang lai atu he na dam lo buin saupi na vun kan ṭhutpi mi cungah kan i lawm taktak. E uniform hi dollar thongkhat nih a za lai tinak cu a si hrimhrim lo nain zan khat ah hin thongkhat tal tiin kan i target mi tu khi si. E tuzan ah thongkhat kan hmuh khawh ahcun minung zakhat ca uniform a than kan cawk khawh hnga. E a zan khat ah zakhat ca tal kan cawk khawh ah khin cun hna ki tlawmpal te hna a ngam deuh hnga e ti kha ka vun ruah e tu kha ka pu bia chim chung ah khan USRC kan chairman thing Pu Bawi Cung nih dollar zakhat uniform ca a vun ron chap i atu kha thongkhat kan hmuhnak ding ah khan dollar 40 lawng ah duh cang ka pu nan chim chung i ka rak update mi kha total chim chih ka philh sual le tu nai donghnak na chim hlan ah khan zariat leng kan rak hmuh cang atu kha Pu Bawi nih zakhat a vun bet cun atu hi a vun zuang cuahmah lio ati pu pu du nih tlawmpal te vun hngak ko law a zuang cuahmah lio a kan ti le minute panga phra tal cu vun hngah ding ah khin sadu khi ka vun thah hoi i host tuan zong Hana kha siseh hana hana kha hla kha hla kha. Ka lawm ka pu velo. Hana hi a pum long lo in a vun si ve e tu hi ralkap caah tiah he chat teima in aa hnek peng ve mi si e tu kha kan unau kan vun i nawl pah cuama a ka celh pah ti lo nain a vun ka ti ka pu nih vun ka fial pi ka lawm taktak. Siselaw Siseh dollar 40 hngah pa in hana hla kan ngai hna lai i cun a donghnak ah thongkhat leng zong ma update ka rak tuah te vun hngak hna si law lunglawm tein hana hlasak kan ngai hna lai. Kha ka aw a chuak ko rua seh zeipaoh si ah kannih cu ralkap cu kan si ve aming in an von kan ti cang ahcun El awk a ṭha lo ee zeipaoh siah ka nau cu ka von i ngamh deuh i nau cin cu ka von el nain seh an pahnih in nan von ka hneknak cungah kaa lawm. E a ka chuah sual sia le e van a re thei deuh cang cu ta tiah van ka ngaithiam te ko law. Zun hla lolo in choi ko hna seh zei ti zei paoh siah tuan phung an chim tawn mi timi te kha ka van sa ta lai mau. Hello. Sorry, sorry, sorry. Wow, ṭha kho tak kan i lawm tuk mah hla hi. Ka pu nih comment tampi rak pek cangmi hla si le keimah nih khan mah hla te hi ka pu a ba tuk fawn cang le tiah ka vun request mi a si i hlan ah hlasak chungah ka pu biachim chungah siseh hlan ah biachim chungah tangka rak lut thluahmah i update ka vun tuah chap ta lai. Um, Chan Pu Chan Lian Mual Cin nih uniform cawknak caah dollar 100, cun Pu Bawi Cung nih dollar 100, Mang Mang Bi Lian King Bawi min in dollar 100, cun Uk Bawi Thawng dollar 50 uniform cawknak ca lawngte si. Siang Cung dollar 100 an vun ron chap i atu hi tuzan ah tlangau chungah a lutmi uniform cawknak caah tiah tuzan chung lawng ah lutmi hi dollar 1000 tal tiah target kan tuahmi chungah khan dollar 1000 le 200 le fang hra kan rak hmuh khawh. Lunglawmnak zapei vun beng tau si. Kan i lawm tuk hringhran. Minung 100 caah ca hrawng tal ah tiah kan i ti nain minung 120 ca hrawng kan vun hmuh khawh i minung 121 ca kan ti lai ma kan i lawm kho taktak si. Zeikhom si ah ramleng ummi mipi kan i upat tuk hna, kan in bochan tuk fawn hna. Ka pu zong nih nanmah lo cun kan sa kho bak lo a ti i zei kan tuah paoh ah, zei kan tawn paoh ah ti le nga bantukin a tlongleng ṭi dingmi le a ṭuan ṭi dingmi lawngte kan si ti zong kha ka pu zong nih tampi vun kan chim i cu bangin cun tuzan zongah kan target te nan vun luanter e ka hin na vun lut chap dollar 40 vun lut chap i Ngun Tin Par Tikir nih dollar uniform cawknak caah tiah dollar 40 vun kuat chap i lunglawmnak zapei vun bang ta hna si. Kan i lawm tuk. Minung 124 ca tuzan tlangau chungah uniform caah tiah kan hmuh khawh i kan i lawm. A ra lai dingmi zong hi uniform ca lawng te a ra ko lai i zan khat ah 120 ca hrawng kan hmuh khawh lengmang ahcun zei ka ti lai, ruahchannak tampi um, tha zong a tho deuh ngai ngai i ka pu zong aa lawm lai ka zumh. Zan khat ah dollar 1000 a leng hi cu Kawlram phaisa in ting 50, tuzan hi ting 50 leng kan vun hmuh khawh i a sunglawi taktak, a za tuk bak khi si. Laitlang lei rian le lakha in vun tuak ah hin cun kum khat chung i khon awk zat tluk bak khi kan vun hmuh khawh i zeikhom sia mipi nan ṭhawng tuk hringhran, kan i lawm tuk ti kha ka vun nolh ṭhan duh. E sau tuk caan lak in kan vun ṭhu cang i kan pa le zong an ba ngai ngai cang lai, cun live in a kan zohtu zong hi nan ba ngai ngai cang lai tiah ka ruah. E tuzan tlang au na hi cu hi vial in kan vun donghter rih lai i caan sunglawi tukmi pek in bia ṭha ṭha kan ruatu kan pa le pahnih nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Pathian nih kan ram le miphun caah nun sau ngandamnak he lam in hruai zungzal ko hna seh. Hmailei zongah caan nan ngeih ko ahcun Chinlung Media tlangaunak te ah hi atu bantuk tein caan ten in nan kan telpi ṭhannak lai zong kha tu tein sawmcia kan in duh hna. Tuzan chungah like and share a kan bawmtu vialte, chawva in uniform cawknak ah siseh, club member chung i kutsamhtu vialte nan si ah nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a le zan thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Tuzan hi cu mangṭha chunṭha riu tinak ah kan orlei kut kan thlir lai i hi vial in kan live kan rak phih lai. Mangṭha u law, kan i lawm tuk ee.